Nabi Joni amat tadi batak mang buru narako mang buru kamu mah jopar dulu mamita gutang pedung dulu amang pada nami dinamsahan ibu guni alaman nami raja isida balo ya karubongan nai mapamumus ni damak si sarma juga kedamang jono kuda ponang munomone asa utomo-tomo di harorone siga Oras sahak mah ditulangin mau lihat ima amang buru mau lihat ima berdulu tapas saat tamat tadi batang di siala asidohon tinggal di basana bohi tamas ada di roha ima nabi napar borak-borak ni amang buru namio amang pati nami ison nang saat tami tulang pamubusnya sidawalok sok soni nang bunat tulang awang pati nami aturang sopit tahabi gudang nami aturang samartortor hami asa marualu-alu majodamang tomat ta nomor 2 di batang mau lihat emang awang pati nami nunga di alu-aloko tomat ta nomor 2 di batang alu-aluan damang matu amat ta raja na lihat na lulu mau lihat emang amang pada nami asa bonar ulau tahun gala tiur gala uli alu-aluan damang ma tuha bonaran mi puta naulion mau lihat emang amang pada nami asa syajul mula-mula de syajul mula toppa mula di jol matu mula di jol mangar hota alamar mula do nasalut na adom dilut portidion asal dama amang mang bulan itu tortian mau lihat ya mak amang pendinami nunga di bengku amang bulan itu tortian ala neng kesongoni ala na iraja do hita baik amang pamit tak asa uli do hidup amang pendinami dina dos kita enani dina marhula baru lau berlihat kami mami berlihat dauli baca mengomong gudang lihat naik
Horas.